Der ehrliche Pälzer Winzer. Karl Räder. Jörg Sesel war en Winzer noch echter Pälzer Art, zäh, braungebrennt und knorrig, mit schlohweißem Bart. Am Worschtmark war er 80, jetzt werd er langsam steif, doch schmeckt em noch sei Erwet, sein Schoppe und sei Peif. Seit 50 Johr, do schafft er im gleiche Gut und Haus, doch is er arm gebliebe als wie e Kerchemaus. An Fastnacht geht de Sesel zum Eisehändler Schlack und kaaft sich uf Martini noch mol e neie Hack. Doch ach, der alte Winzer verkällt sich und werd krank und hockt de ganze Summer siech uf de Gartebank. Im Herbscht, do muss er sterwe, und wie's zum Enn hiegeht, do richt er sich im Bett uf und sagt zu seinere Gret: „Vergess net zu bezahle beim Eisehändler Schlack, wann er mich hen begrawe, mei kaafti neie Hack.“